ebyombe ao kubwatrana negetaseni kya NdiziTv ritkolia rero asenchira ya bene nigo baikirana ase omenyo wabana chintakana Keumbu Holiness Children's Home na koruo bokonyi bwebinto ao gati yabo chianga endagera bunenchira yamo yogo sanga na kworokia obwanchani abateneneri beskuru eyo nigo gosebenseme yo nigo bakangambya mono na koboria abantu kogendera wesokia na koruo bokonyi gochiase abanabo muri keito Josephat Hamisi na manke obomenyo bwabana chintakana bwa Keumbu Holiness Children's Home litukolia rero nigo bwaba enga yebyombe ebingi byanyarako bikubekeraniamo na kweneke byanyarako babigosanga amona abana abo anene gwetera asobokonyi bwanyarako bokolekana litukolia rero akore tomorobere ubona kwayo bwatiri kwikira igatwagokire kubana abana babaje chintakana na barabubego kibunamba bwato matoko bakagokorwa no na kugokomente ati amange nduno goko twaretire twaibure bya kubera na NdiziTv twagokire ntwanya goshanga na inwe andaonsi gati yebyombe byo Forever Africa wa Kenya pamoja sako Kande General na Rocky Driving School gati yebyombe binge byanyarako bigoikira nawo na kweneke byanyarako bikwena na obokonyi bwabo bwabene Rantwanya rako batogotalera Keumbu Children's Home kubatera nama na NdiziTv Rocky Driving School na banda abane koduni sada ito so konya abana aba chintakana balega abane batari kwenyara ogo cha gwitu gaiga buna Wakenya pamoja no kubwatira ni organization chinde koranga abana balega iga batabuati baibuli akero mbaro babwata biro kimamenya tase ubugimo ko koranga na baro ba nyauri ko sherekea Christmas no mutambo ko mwaka uchi mwako babwata muho samari tango kuja kumarwa kubega kundi geko Forever Africa kikundi cha wanayouth kwa Kisii ero tuacha Keumbu Holiness Children kwanza kupatana na NdiziTv kwa interest mkuu and we are happy that the kids have enjoyed we thank all the well-wishers and supporters and donors that came on board for this great day. Thank you. Ebyombe ebyo bikora wanegetaseni kya NdiziTv nigo byanyarako bikwena na ebyewa gati yabo chianga na boigo chindagera icho chiranyarako bachigo chikotumeka amona abana abo anene chingaki echichomoyega bwe Christmas. We got to achira in solidarity with NdiziTv because of the program babu ategocha se NK ya bana abaiga nga Keumbu Holiness Children's Home. Twagokire mono moyega twanyorire baletira a lot of donation in terms of endagera chianga na kueta ni mono the moral support and in Chebu na Margaret the tendency of Kisii women rep ujuko kudoris donya amuri umwaro on Friday ga launch a charity mission and this charity mission yaye na berengete amangana muna ya bana how we wish kiro montale kuimokere migoro elianyare go support ya bana babatabwati abayibuli babwato botaka ko ruchinka because this is tomorrow's generation. Oboteneneri bwa obomenyo obwo ise ya Reverend Aberion Chari niganyara ko bakubatuke ngwana ya bene na gwakera anene byombe byo ngambi yamono kubatikana no gosira kwanyara ko bakwena na ali tukolia rero agitare ko Reverend Aberion Chari onte tukolia ngambi yamono asengencho ya NdiziTv baje ko tokonya somo chinto Keumbu abuno mo director Keumbu Children's Home ko baterera abantu baminto yamono sero to kuri mwanya to tuma nye bire bike lakini abiki comment kama muro byo ngendrete kusangereria baka Christmas na baka New Year twago yamono NdiziTv ko bwo mu chumbo boiga koreria abantu negetaseni kya NdiziTv boigonge nyalete ko bage gutigumaega Rocky Driving School wa Kenya pamoja na abandi bali kanisa kirichi nyinge chacha cy'umupastor lyo tarentereje esoda byamono kegima na bali bonsi batubwatira twabwatirana ilyo kwendekya buna umurubiri yo ikirigaiga Moripotere getaseni kya NdiziTv kuru Keumbu Holiness Children's Home litarana ngoro kwa Josephat Hamisi.